Sett. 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 Samtals. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hætta. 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 Loki. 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 Æsku. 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 Ámilli. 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 Sápu. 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 Lána. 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 Margfalda. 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 Sett. Sett. Samtals. Samtals. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hætta. Hætta. Loki. Loki. Æsku. Æsku. Ámilli. Ámilli. Sápu. Sápu. Lána. Lána. Margfalda. Margfalda. Þjást. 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 Tækifæri. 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 Andardráttur. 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 Tungu. Tungu. Tungu.
Tungu. Kvikmynd. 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 Ramma. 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 Skulda. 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 Sviði. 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 Auður. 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 Sveifla. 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 Þjást. Þjást. Tækifæri. Tækifæri. Andardráttur. Andardráttur. Tungu. Tungu. Kvikmynd. Kvikmynd. Ramma. Ramma. Skulda. Skulda. Sviði. Sviði. Auður. Auður. Sveifla. Sveifla. Leiða. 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 Starfsfólk. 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 Yngri. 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 Svipað. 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 Horn. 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 Yfirborð. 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 Setning. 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 Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Tilheyra. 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 Ákveða. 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 Leiða. Leiða. Starfsfólk. Starfsfólk. Yngri. Yngri. Svipað. Svipað. Horn. Horn. Yfirborð. Yfirborð. Setning. Setning. Saltur. Saltur. Tilheyra. Tilheyra. Ákveða. Ákveða. Vængur. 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 Fær. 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 Huga. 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 Ritgerð. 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 Pottur. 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 Þægilegt. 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 Verski. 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 Ríkisborgari. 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 Sekur. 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 Sandur. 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 Vængur. Vængur. Fær. Fær. Huga.
Huga. Ritgerð. Ritgerð. Pottur. Pottur. Þægilegt. Þægilegt. Veski. Veski. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sekur. Sekur. Sandur. Sandur. Starf. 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 Eyðimörk. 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 Dögun. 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 Þreyttur. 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 Opp. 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 Stormur. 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 Hæpni. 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 Brúðkaup. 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 Ford. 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 Vaxa. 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 Starf. Starf. Eyðimörk. Eyðimörk. Dögun. Dögun. Þreyttur. Þreyttur. Opp. Opp. Stormur. Stormur. Hæpni. Hæpni. Brúðkaup. Brúðkaup. Ford. Ford. Vaxa. Vaxa.
Rúm. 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 Clark. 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 Snjalt. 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 Dagblað. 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 Fjall. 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 Neta. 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 Spenntur. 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 Þétt. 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 Mars. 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 Hreyfing. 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 Rúm. Rúm. Clark. Clark. Snjallt. Snjallt. Dagblað. Dagblað. Fjall. Fjall. Neta. Neta. Spenntur. Spenntur. Þétt. Þétt. Mars. Mars. Hreyfing. Hreyfing. Tjá. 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 Lova. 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 Tilkynna. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Nokkrir. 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 Leið. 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 Fullorðinn. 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 Umhverfi. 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 Drulla. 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 Reynsla. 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 Tjá. Tjá. Lofa. Lofa. Tilkynna. Tilkynna. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nokkrir. Nokkrir. Leið. Leið. Fullorðinn. Fullorðinn. Umhverfi. Umhverfi. Drulla. Drulla. Reynsla. Reynsla. Skin. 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 Þögn. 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 Dómi. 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 Rödd. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Dagbók. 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 Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Stoltur. Jarðaber. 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 Án. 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 Skin. Skin. Þögn. Þögn. Dómi. Dómi. Rödd. Rödd. Annað hvort. Annað hvort. Í staðinn. Í staðinn. Dagbók. Dagbók. Stoltur. Stoltur. Jarðaber. Jarðaber. Án. Án. Með. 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 Fara. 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 Þykkt. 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 Höll. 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 Vondur. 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 Tví. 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 Vista. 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 Veðurfar. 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 Sjúkdómar. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Með. Með. Fara. Fara. Þykkt.
Þykkt. Höll. Höll. Vondur. Vondur. Tví. Tví. Vista. Vista. Veðurfar. Veðurfar. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Nú þegar. Nú þegar. Smiður. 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 Skattur. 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 Geisla. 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 Framtíð. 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 Venja. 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 Virkur. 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 Upphátt. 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 Fjársjóður. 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 Uppgötva. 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 Skartgripir. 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 Smiður. Smiður. Skattur. Skattur. Geisla. Geisla. Framtíð. Framtíð. Venja. Venja. Virkur. Virkur. Upphátt. Upphátt. Fjársjóður. Fjársjóður. Uppgötva. Uppgötva. Skartgripir. Skartgripir.
Passa. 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 Minka. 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 Fylgja. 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 Járnbrautum. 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 Forðast. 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 Staðreynd. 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 Raunverulegt. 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 Útskýra. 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 Laus. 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 Krukku. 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 Passa. Passa. Minka. Minka. Fylgja. Fylgja. Járnbrautum. Járnbrautum. Forðast. Forðast. Staðreynd. Staðreynd. Raunverulegt. Raunverulegt. Útskýra. Útskýra. Laus. Laus. Krukku. Krukku. Viðvörun. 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 Laun. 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 Kapli. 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 Áhersla. Áhersla. Áhersla.
Áhersla. Aðal. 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 Rúlla. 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 Eitur. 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 Fyrirtæki. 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 Fyrirgefa. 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 Tól. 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 Viðvörun. Viðvörun. Laun. Laun. Kafli. Kafli. Áhersla. Áhersla. Aðal. Aðal. Rúlla. Rúlla. Eitur. Eitur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tól. Tól. Heimskur. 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 Líka. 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 Navi. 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 Starva. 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 Kveiti. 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 Hala. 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 Niðurstaða. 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 Duglegir. Duglegir.
Duglegir. Duglegir. Haf. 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 Rafmagns. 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 Heimskur. Heimskur. Líka. Líka. Navi. Navi. Starfa. Starfa. Kveiti. Kveiti. Hala. Hala. Niðurstaða. Niðurstaða. Duglegir. Duglegir. Haf. Haf. Rafmagns. Rafmagns. Þjóð. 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 Jafnvægi. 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 Viðgerð. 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 Opinber. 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 Brána. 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 Útskrifast. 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 Stríð. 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 Teiknimynd. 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 Kastala. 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 Æfa. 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 Þjóð. Þjóð. Jafnvægi. Jafnvægi. Viðgerð.
Viðgerð. Opinber. Opinber. Bráðna. Bráðna. Útskrifast. Útskrifast. Stríð. Stríð. Teiknimynd. Teiknimynd. Kastala. Kastala. Æfa. Æfa. Kæru. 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 Duft. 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 Hluti. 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 Menta. Menta. Mennta. Mennta. Þráður. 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 Járn. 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 Bráð. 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 Byrði. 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 Hrættur. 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 Sigla. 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 Kæru. Kæru. Duft. Duft. Hluti. Hluti. Mennta. Mennta. Þráður. Þráður. Járn. Járn. Bráð. Bráð. Byrði. Byrði. Hrættur. Hrættur. Sigla. Sigla.
Her. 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 Reikistjarna. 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 Pneumanti. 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 Auraus. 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 Mysteeri. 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 Suo. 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 Viðskipti. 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 Merki. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Her. Her. Reikistjarna. Reikistjarna. Pneumanti. Pneumanti. Árás. Árás. Mysteeri. Mysteeri. Svo. Svo. Viðskipti. Viðskipti. Merki. Merki. Bæta við. Bæta við. Æfa sig. Æfa sig. Tilfinning. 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 Vonsvikin. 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 Bilið. Bilið. Bilið.
Spilið. Skipta. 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 Melungs. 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 Heiðarlegur. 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 Hitastig. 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 Frekar. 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 Tilfinning. Tilfinning. Vonsvikin. Vonsvikin. Bilið. Bilið. Skipta. Skipta. Melungs. Melungs. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hitastig. Hitastig. Frekar. Frekar. Einmitt. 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 Mikilvægt. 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 Blaði. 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 Gildi. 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 Þekki. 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 Verkalýðsfélag. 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 Fagna. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þjóna. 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 Öðruvísi. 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 Einmitt. Einmitt. Mikilvægt. Mikilvægt. Blaði. Blaði. Gildi. Gildi. Þekki. Þekki. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Fagna. Fagna. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þjóna. Þjóna. Öðruvísi. Öðruvísi. Hraður. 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 Rusl. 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 Blása. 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 Batna. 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 Ósigur. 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 Dónalegur. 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 Listi. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Óvinur. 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 Kostur. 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 Hraður. Hraður. Rusl. Rusl. Blása.
Blása. Batna. Batna. Ósegur. Ósegur. Tónalegur. Tónalegur. Listi. Listi. Draga úr. Draga úr. Óvinur. Óvinur. Kostur. Kostur. Cross. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Fullkomin. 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 Keppni. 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 Hæl. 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 Maga. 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 Ull. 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 Örlítið. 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 Áhuga. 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 Bob. Bob. Cross. Cross. Hætta við. Hætta við. Fullkomin. Fullkomin. Keppni. Keppni. Hæl. Hæl. Maga. Maga. Ull. Ull. Örlítið. Örlítið. Áhuga. Áhuga.
Ástæða. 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 Á. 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 Milljónir. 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 Minniháttar. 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 Ættingi. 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 Vafi. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Þótt. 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 Húsgögn. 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 Flókið. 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 Ástæða. Ástæða. Á. Á. Milljónir. Milljónir. Minniháttar. Minniháttar. Ættingi. Ættingi. Vafi. Vafi. Sækja um. Sækja um. Þótt. Þótt. Húsgögn. Húsgögn. Flókið. Flókið. Fjórðungur. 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 Kallkyns. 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 Fast. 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 Ævintýri. Ævintýri. Ævintýri.
Ævintýri. Pita. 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 Mistakast. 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 Dæmi. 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 Hermaður. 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 Nema. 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 Búast. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Kallkyns. Kallkyns. Fast. Fast. Ævintýri. Ævintýri. Pita. Pita. Mistakast. Mistakast. Dæmi. Dæmi. Hermaður. Hermaður. Nema. Nema. Búast. Búast. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Grunnur. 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 Hryllingi. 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 Eyja. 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 Slys. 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 Varla. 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 Óvart. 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 Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Ríkur. Dælt. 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 Hamingjusöm. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Grunnur. Grunnur. Hryllingi. Hryllingi. Eyja. Eyja. Slys. Slys. Varla. Varla. Óvart. Óvart. Ríkur. Ríkur. Dælt. Dælt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. No. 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 Stigi. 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 Gera. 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 Því. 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 Klefi. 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 Hrópa. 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 Heila. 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 Bending. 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 Hvar. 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 Í gegnum. Í gegnum. Nó. Nó. Stigi.
Stigi. Gera. Gera. Því. Því. Klefi. Klefi. Hrópa. Hrópa. Heila. Heila. Bending. Bending. Hvar. Hvar. Skjal. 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 Áhrif. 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 Byrðast. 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 Glæpur. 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 Keppinautur. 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 Umræðu. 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 Viðurkenna. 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 Framundan. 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 Hugrekki. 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 Vísvitandi. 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 Skjal. Skjal. Áhrif. Áhrif. Byrðast. Byrðast. Glæpur. Glæpur. Keppinautur. Keppinautur. Umræðu. Umræðu. Viðurkenna. Viðurkenna. Framundan. Framundan. Hugrekki. Hugrekki. Vísvitandi. Vísvitandi.
Samskipti. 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 Óformlegt. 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 Sammála. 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 Verð. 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 Undarlegt. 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 Snúa. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Bogi. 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 Mikill. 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 Beya. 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 Samskipti. Samskipti. Óformlegt. Óformlegt. Sammála. Sammála. Verð. Verð. Undarlegt. Undarlegt. Snúa. Snúa. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Bogi. Bogi. Mikill. Mikill. Beya. Beya. Endurskoðun. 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 Þvottahús. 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 Bardaga. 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 Þorp. Þorp. Þorp.
Þorp. Kvarta. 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 Rétt. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Efni. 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 Risastórt. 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 Tíma. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Þvottahús. Þvottahús. Bardaga. Bardaga. Þorp. Þorp. Kvarta. Kvarta. Rétt. Rétt. Gisti heimili. Gisti heimili. Efni. Efni. Risastórt. Risastórt. Tíma. Tíma. Erfitt. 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 Svara. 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 Herra. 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 Strönd. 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 Viss. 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 Hvítkál. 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 Þoku. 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 Forvitin. Forvitin.
Forvitin. Forvitin. Átak. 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 Snirtilegur. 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 Erfitt. Erfitt. Svara. Svara. Herra. Herra. Strönd. Strönd. Viss. Viss. Hvítkál. Hvítkál. Þoku. Þoku. Forvitin. Forvitin. Átak. Átak. Snirtilegur. Snirtilegur. Vasi. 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 Samband. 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 Eiturlif. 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 Skoða. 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 Sal. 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 Tvöfalt. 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 Sofandi. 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 Samþykkja. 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 Skína. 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 Fræ. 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 Vasi. Vasi. Samband. Samband. Eiturlif.
Eiturlif. Skoða. Skoða. Sal. Sal. Tvöfalt. Tvöfalt. Sofandi. Sofandi. Samþykkja. Samþykkja. Skína. Skína. Fræ. Fræ. Skuggi. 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 Staður. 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 Frelsi. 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 Þunglindi. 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 Dropi. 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 Einkennisbúningur. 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 Aldrei. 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 Heppnast. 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 Spjall. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skuggi. Skuggi. Staður. Staður. Frelsi. Frelsi. Þunglindi. Þunglindi. Dropi. Dropi. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Aldrei. Aldrei. Heppnast. Heppnast. Spjall. Spjall. Taka þátt. Taka þátt.
Intak. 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 Perin. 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 Perja. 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 Vinna. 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 Ärme. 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 Myth. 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 Sérstaklega. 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 Hlutfall. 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 Flæði. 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 Undir. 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 Intak. Intak. Perin. Perin. Perja. Perja. Vinna. Vinna. Ärme. Ärme. Myth. Myth. Sérstaklega. Sérstaklega. Hlutfall. Hlutfall. Flæði. Flæði. Undir. Undir. Festa. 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 Veðja. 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 Meiða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Tilraun. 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 Hita. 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 Virðingu. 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 Blessun. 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 Þrætt. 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 Klifra. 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 Festa. Festa. Veðja. Veðja. Meiða. Meiða. Á bak við. Á bak við. Tilraun. Tilraun. Hita. Hita. Virðingu. Virðingu. Blessun. Blessun. Þræll. Þræll. Klifra. Klifra. Lifta. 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 Klárt. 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 Öðlast. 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 Breið. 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 Ákæra. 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 Áskorun. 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 Himinn. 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 Birtast. Birtast.
Birtast. Birtast. Dómari. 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 Hæð. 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 Lyfta. Lyfta. Klárt. Klárt. Öðlast. Öðlast. Breið. Breið. Ákæra. Ákæra. Áskorun. Áskorun. Himinn. Himinn. Birtast. Birtast. Dómari. Dómari. Hæð. Hæð. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Mæta. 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 Hápunktur. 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 Mikið. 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 Verkefni. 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 Reglulega. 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 Renna. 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 Skordýr. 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 Tímaritið. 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 Innan. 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 Halda áfram. Halda áfram. Mæta. Mæta. Hápunktur.
Hápunktur. Mikið. Mikið. Verkefni. Verkefni. Reglulega. Reglulega. Renna. Renna. Skordýr. Skordýr. Tímaritið. Tímaritið. Innan. Innan. Hreiður. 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 Tilgangur. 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 Rautt. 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 Ýmsar. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Umfang. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Útsýni. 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 Rangt. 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 Hreiður. Hreiður. Tilgangur. Tilgangur. Rautt. Rautt. Ýmsar. Ýmsar. Búa til. Búa til. Umfang. Umfang. Giska á. Giska á. Grunn atriði. Grunn atriði. Útsýni. Útsýni. Rangt. Rangt.
Bardagi. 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 Endurtaka. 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 Brenna. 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 Dauður. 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 Markmið. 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 Hósti. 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 Skipa. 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 Æðislegt. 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 Strax. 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 Alveg. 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 Bardagi. Bardagi. Endurtaka. Endurtaka. Brenna. Brenna. Dauður. Dauður. Markmið. Markmið. Hósti. Hósti. Skipa. Skipa. Æðislegt. Æðislegt. Strax. Strax. Alveg. Alveg. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Lög. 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 Finnst. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Skipstjóri.
Skipstjóri. Feimin. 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 Nágranni. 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 Verð. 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 Staðbundin. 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 Gestur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Ýttu á. Ýttu á. Lög. Lög. Finnst. Finnst. Skipstjóri. Skipstjóri. Feimin. Feimin. Nágranni. Nágranni. Verð. Verð. Staðbundin. Staðbundin. Gestur. Gestur. Rugla saman. Rugla saman. Samfélag. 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 Framleiða. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Heiður. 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 Flugmaður. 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 Gott. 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 Hækka. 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 Röð. Röð.
Röð. Röð. Augnablik. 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 Kanski. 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 Samfélag. Samfélag. Framleiða. Framleiða. Annars staðar. Annars staðar. Eiður. Eiður. Flugmaður. Flugmaður. Gott. Gott. Hækka. Hækka. Röð. Röð. Augnablik. Augnablik. Kanski. Kanski. Minnstur. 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 Berg. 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 Kanski. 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 Uppbygging. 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 Máttur. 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 Grafa. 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 Ljóð. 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 Throa. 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 Frumuveður. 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 Kasta. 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 Minnstur. Minnstur. Berg. Berg. Kanski.
Kanski. Uppbygging. Uppbygging. Máttur. Máttur. Grafa. Grafa. Ljóð. Ljóð. Þróa. Þróa. Þrumuveður. Þrumuveður. Kasta. Kasta. Vitlaus. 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 Merkja. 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 Hátt. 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 Sýnishorn. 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 Fjarlæga. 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 Samningur. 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 Undirstöðu. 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 Móta. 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 Festi. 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 Íbúð. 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 Vitlaus. Vitlaus. Merkja. Merkja. Hátt. Hátt. Sýnishorn. Sýnishorn. Fjarlæga. Fjarlæga. Samningur. Samningur. Undirstöðu. Undirstöðu. Móta. Móta. Festi. Festi. Íbúð. Íbúð.
Rár. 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 Þjófur. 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 Heil. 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 Tækni. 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 Rómantísk. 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 Undra. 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 Staða. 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 Málfræði. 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 Lof. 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 Latur. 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 Rár. Rár. Þjófur. Þjófur. Heil. Heil. Tækni. Tækni. Rómantísk. Rómantísk. Undra. Undra. Staða. Staða. Málfræði. Málfræði. Lof. Lof. Latur. Latur. Pakki. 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 Hugur. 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 Sérstniðin. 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 Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Jörð. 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 Stykki. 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 Sjón. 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 Skin. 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 Jarðvegur. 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 Eldri. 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 Pakki. Pakki. Hugur. Hugur. Sjastniðin. Sjastniðin. Háskóli. Háskóli. Jörð. Jörð. Stykki. Stykki. Sjón. Sjón. Skin. Skin. Jarðvegur. Jarðvegur. Eldri. Eldri. Náungi. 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 Blindur. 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 Útsending. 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 Tengja. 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 Vináttu. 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 Sturtu. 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 Kurtis. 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 Verslun. Verslun.
Verslun. Verslun. Traust. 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 Aðgerðalaus. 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 Náungi. Náungi. Blindur. Blindur. Útsending. Útsending. Tengja. Tengja. Vináttu. Vináttu. Sturtu. Sturtu. Kurtes. Kurtes. Verslun. Verslun. Traust. Traust. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Sal. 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 Venjulega. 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 Venta. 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 Ná. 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 Undirbúa. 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 Engin. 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 Villa. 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 Vakna. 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 Rót. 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 Stöng. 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 Sal. Sal. Venjulega. Venjulega. Venta.
Venta. Ná. Ná. Undirbúa. Undirbúa. Engin. Engin. Villa. Villa. Vakna. Vakna. Rót. Rót. Stöng. Stöng. Jafnvel. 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 Málmur. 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 Engill. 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 Netto. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Heyrnarlaus. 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 Nagli. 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 Beint. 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 Nál. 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 Satt. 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 Jafnvel. Jafnvel. Málmur. Málmur. Engill. Engill. Netto. Netto. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Nagli. Nagli. Beint. Beint. Nál. Nál. Satt. Satt.
Skell. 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 Landamærin. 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 Meðan. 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 Kvíða. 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 Vandræði. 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 Endanleg. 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 Gestgjafi. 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 Einmana. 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 Tilkynna. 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 Skell. Skell. Landamærin. Landamærin. Meðan. Meðan. Kvíða. Kvíða. Vandræði. Vandræði. Endanleg. Endanleg. Gestgjafi. Gestgjafi. Einmana. Einmana. Tilkynna. Tilkynna. Vopn. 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 Beta. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ræða. Ræða. Ræða.
Ræða. Aftur. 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 Höfuðborg. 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 Menning. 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 Mitti. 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 Tefja. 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 Mannfjöldi. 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 Vopn. Vopn. Beta. Beta. Átta sig á. Átta sig á. Hræða. Hræða. Aftur. Aftur. Höfuðborg. Höfuðborg. Menning. Menning. Mitti. Mitti. Tefja. Tefja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Tapa. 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 Saga. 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 Jaft. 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 Líkamlegt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Herferð. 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 Úlingur. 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 Lif. Lif.
Lyf. Lyf. Skortur. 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 Blekkja. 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 Tapa. Tapa. Saga. Saga. Jaft. Jaft. Líkamlegt. Líkamlegt. Slaka á. Slaka á. Herferð. Herferð. Úlingur. Úlingur. Lyf. Lyf. Skortur. Skortur. Blekkja. Blekkja. Hæfileika. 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 Meðal. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Bakgrunnur. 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 Laukur. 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 Hætt. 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 Þyngt. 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 Þó. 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 Útbreitt. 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 Rökrétt. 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 Hæfileika. Hæfileika. Meðal. Meðal. Skiptast á.
Giftast á. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Laukur. Laukur. Hætt. Hætt. Þyngt. Þyngt. Þó. Þó. Útbreitt. Útbreitt. Rökrétt. Rökrétt. Blokk. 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 Ferð. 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 Skemmtun. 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 Hlut. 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 Eðli. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Jarða. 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 Sérstakt. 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 Met. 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 Kenna. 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 Blokk. Blokk. Ferð. Ferð. Skemmtun. Skemmtun. Hlut. Hlut. Eðli. Eðli. Hér að framan. Hér að framan. Jarða. Jarða. Sérstakt. Sérstakt. Met. Met. Kenna. Kenna.
Banka. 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 Náttúran. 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 Mögulegt. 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 Alvöru. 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 Öld. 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 Kerti. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Helvíti. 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 Svæði. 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 Falleg. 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 Banka. Banka. Náttúran. Náttúran. Mögulegt. Mögulegt. Alvöru. Alvöru. Öld. Öld. Kerti. Kerti. Þar til. Þar til. Helvíti. Helvíti. Svæði. Svæði. Falleg. Falleg. Tvisvar. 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 Meðaltal. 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 Ósk. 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 Sársauki. Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Höndla. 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 Eðlilegt. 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 Skuld. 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 Hvenar? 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Tilhneigu. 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 Tvisvar. Tvisvar. Meðaltal. Meðaltal. Ólúsk. Ólúsk. Sársauki. Sársauki. Höndla. Höndla. Eðlilegt. Eðlilegt. Skuld. Skuld. Hvenar? Hvenar? Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Tilhneigu. Tilhneigu.